Hola, ¿qué tal? Soy Insuriel con las informaciones meteorológicas. Continúa el panorama meteorológico parcialmente nublado y despejado en ocasiones en el territorio nacional. El sistema de alta presión continúa en el Atlántico ejerciendo su influencia en nuestra zona de pronóstico, disminuyendo las precipitaciones en sentido general. Varios días más tendremos con este mismo patrón meteorológico en República Dominicana, incluyendo también el fin de semana. Para las próximas semanas tendremos los sistemas frontales saliendo de Estados Unidos, pero transitando muy al norte de la región del Caribe. Ya de ahora en adelante, los frentes fríos no incidirán directamente en República Dominicana porque nos encontramos en la última fase de la temporada frontal en el Caribe.